balik lagi di UF Boy. Di video kali ini kita akan mukbang bakso pedas dengan mie dan lele mangut. Langsung simak video berikut. Makan apa aja semua. Kita coba dulu dari baksonya. Jadi ini baksonya tuh bakso urat, guys. Wah. Kita cocokkan ke sausnya, guys.
Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya. Makan apa aja semuanya.